Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas, anapauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya ka di ti gagaram, ading ko. Saan mo ko mga ibagbaga kada sir nga imayak? Kanayon ang naliday ni sir. Insingasing kaw, hanggang umay kayo iti mansyawn. Sadak nga tao papanawan no umaya. Padasam laang manang. Nabayagan akailiw ko ni Papa. Ngam, kaamak ko ngamin ti panagungat namanan. Sapay high blood. Diyak kayat nga dadaka sa mapasamak kan kwa na. Umay kayon to manang. Sige, mapan kami. Kadwak ti driver. Tain tulod na pa ni ma'am iti trabaho na. Sukunan nanto man ang nintun malab. Agyaman ak iti yumay mo ading ko. Di ka matim mo na gan. Sige nga rod manang. Mapan kami. Talaga ka di akayat mo makita ni Papa, anak? Wan, Mami. Mapanta ka di ija mansyon da? Kayat ko nga ibagakan ka. Ano kas pangarigan agungat ni Papa? Saan ka kumaamas-mas daawan? Apay ko mga agungat. Saan ka di arumbang amaraksakan ta sarong karanta? Ada ngamin bilin na idi asaan ko at tinungpal. Anya ka di tibilin na, Mami. Imbilin na nga awan ti makias-asawa asaan pa'y anakalpas iti adal na. Ngam, nagasawa kami ka ni Dadim. No saan kami nagasawa ka ni Dadim, awan ka kumaita. Ay, kasta gaya, Mami. Kasla adda basol mo no kasta. Kaslakastan, anak. Umadanin di kasangay mo, Papa. Kayat mo ka di amapantantumangan ijerwar? Masaduta ka rumwar, iha. San ka di amay mayat adito'y mansyon ti pang silibraran tayo ti kasangay ko? Napintas dito'y asideg ti swimming pool. O sige, taagpakitarak iti umay mangisagana iti makan diti asideg ti swimming pool. Ado mo ti lamisaan kan tugtugaw dito eh. Ado ka di ti awisam nga umay. Anya ka diti kayat yo, Papa? Lakaya ko niha. Ado pa'y ti marikriknag. Ngam apay akaslaad da kura nga sapsapulek. Kas kumaitian niya, Papa? Makan? O ano anya? Iti kastoy nga edad ko. Uray magatang ko amin nga agkakangina ka nagkakaimas at taraon. Awan matlaganas kun amangan. Ay, jakmat magatang tipudpudno amang paragsak kanya. Ha? Ita ka din ti ipapanyo iti mansyon ti kapsat mo, gayam? Wan gayam, barang no didak papanawan. Saan met siguro? Nabayag adida ka nakitkita. Dida ka nga takailiw. Nabayagan nga inturturod ko ti iliw ko. Itan ti gundaway mo, gayam. Ingka umiliw iti kapamilyam. Wan gayam, urayak lang ti anak ko. Sapay ko matamayat ti ba nagti ipapanyo iti mansyon ti kapsat mo. Agyaman ak gayam. Ngam, adadanag ko. Amok ngamin ti kababalinda papakan ti kabsat ko. Sa bagay, malagip ko di pa ng papanaw daken ka idi. Masikog ka idi, nagdakkel pa iti tiyan mo. Awan nga ta tinagbaliwan ti kinaungat ni Papa. Kasano amaamuam, no di ka mat agpakita ken kwa na, gayam. Naimbagtada kan anak. Napanam ka di. Napanak ija balay da joy, Mami. Bimuludak iti pagubon ko iti sampagita. Naibusanak ngamin. Ada ka di naubon mo, anak? Basit pa'y, Mami. Sa anak pa'y anak puros iti ado asabong. Taamangan no awan mabulod ko apagubon. Alaam tinaubon mo. Taisagot talaangan ka ni Papa. Ha? Mapanta ka di iti mansyon, Mami? Wan anak. Ngamtay imbagak No agungat ni Papa. Saan ka nga agbutbutang, Wan? Wan, Mami. Sa anak mat atakrot.
No papanawon na ta. Di, agawit tan. Nasayat mo't no kasta anak ko. Maala, agsagana ka nga rod. Adayo ka diti ayan ti mansyon, mami. Iti igid ti syudad. Tapno adayo ka no iti polusyon. Kan kayat ni papa tinaulimak a lugar. Nakarikap ti gate anak. Aguray tagdorbelak. Mami, balay ka diti wala ang atao dayta? Wan anak. Dakkel ti nagbaliwan ti sigod a balay. Adda intalmag mo. Ngam, saan mat nga aglukat ti gate, mami? Saan apang lukat ti gate dayjay anak? Agring ija unag. Adan to umay makilukat iti gate inton madamdama. Kastoy gayam ti balay ti baknang. Adda pa'y doorbell na. Tapno mangagda no adda tao iti ruwar ti gate. Ay, adda makita akasla umay ditoy, mami. Ti driver ni Manang. Umayan ditoy. Naimbag man timay kayo. Adda ni Sir idi abay ti swimming pool. Adan swimming pool iti unag manong. Wain, nabiit pa nga impaaramid ni ma'am. Talaga adakkel ti nagbaliwan ti amin. Talaga adim moras ni Manang. Di na pa yan malagip ti makiasawa. Impamaysa na tinagpabaknang. Nagdakkel siguro ti kwarta na iti bangkaw. Ado nga min ti negosyo na. Kwarta laang ti pagragsakan ni Manang. Kasano no dumteng ti panawan nga ipulang na ti biyag na. Agbati ti kwarta na tadi namat may tugot. Ay pudnot ako nam. Kukwa ti bangkaw ti urnong na no awan mang withdraw. Ay, umunik kayo. Kat agdiritso kayo iti abay ti swimming pool. At daijay ni Sir. Papa, naimbag ang bigat yo. Ha? Pakawanandak, Papa. Mabalin ka di nga rakupan kayo. Please, Papa. Pakawanandak ko, mahal. Anak ko, adakan, simbangpet ka matlaangan. Papa, kailaw kayo unay. Uray sakmat iha. Naimbag tayo may kayo. Ayan ti apok. Isuman matyara ko, Pek. Adda aklaang ditoy, lolo agwapo. Ha? Yukur kuman kan katoy sampagita? Ay na, nagbanglumat gayam ti kwinta sa sampagita, apok. Umay ka man, tarakupan ka. Isumot lagayam anapintas da mami. Kan Auntie Daisy. Tanagwapo kayo, lolo. Ay na. Puno gayam ti ko na ni Daisy. Natarabit ka nga ubing. Ay na, nagmayat abuya ti makita iti abay ti swimming pool. Naginarakop dagiti aga pa. Jak ni namnama akas to iti mapasamak. Mayat abuya talaga. Aw, kita aw. Umisamot ni Sir ang makisasaw iti ubeng. Umuna nga apo ko naman. Saan ang nagpungtaw? Kas lalimok ng tipuso ni Sir, idi kanayon ang maibagakan kwa na ti sao ti Diyos. Dahil tamat nga ro tinadlaw ko. Idi kat istrikto launay kan naturay. Noon niya timbagana, isown, awan makatubngar. Agpaisutay kunada. Akas lakampilan ti sao ti Diyos. Nulakat denggan ti masaknan, ay lumok ng tibim mato a puso na. Nakasarukod kayo matan, Papa. Wen iha, nasakit nga minin dagiti tumeng ko. Impamanihar ko niti sabali dagiti negosyo tamarigatanak. At dapay sakit ko iti bara, gapo iti kasi sigarilyok idi. Nabayag pa yung adahay blood yo, Papa. Wen iha, at dapay jay panagulaw ko nukwa. No agulaw kayo, masapul nga adda kadwayo akanayon dito'y balay, Papa.
Kayat ka diti anak mo, ngagyan kayon dito'y mansyon. Agpaiso, papa? Agyan kami dito'y mansyon? Kanayo nak ngagmaymaysa, numapan iti trabaho, ti kabsat mo. Isungagyan kayon dito, hoy, tapno at dakad kaduhak. Lolo, nasakit ka dito, ulo yo? Ta nakarupangat kayo mat dito yung sofa? Huwag nga ro dapok. Maulawak manen. Mami, ti agas ni Lolo. Maulaw ka no. Umayan, anak. Mangalak pa iti danom. Umayan ni Mami, Lolo. Sige, tailutak ti ulo yo. Ay na, nagmayat matan ti panangilot mo iti ulo, kapok. Italahay nga damangilot iti muging ko. Mayat gayam. Insuro ni Mami, Lolo. No agsakit ti ulo na, ibaga na nga ilutak. Kastoy mat ti aramidak, no agsakit ti ulo na. Papa, ato yung ti agas. Agtumar kayon. Agyaman akiha. Imbag ta nasabat kayo, nana. Apay nga awan dareya, di ta basement ti balayo. Napanda iti mansyon ti kabsat ni Fe. Di da pa'y mat nagsubli basang. Kaya't naasawan. Inaklunda idan? Kasjay ka di, nana? Sapay ko tapno makaginawa mo't kan tigayim ko. Ay, sige nga rod, nana. Inakpay. Kunak ngamin no at Dani Rhea. Sige basang. Sapay ko tamayat ti pagnada nga agina. Sapay ko nana. Adda kayon dito'y mansyon? Pakawanandak ko, manang. Pinakawanakan ni Papa. Asino ako adi mamakawan, ading ko. Nasingpat talaga niya po, Diyos. Tauray kasano tiguray yung kanyak idi. Pinakawandak pa ilaan. Mamati ak iti imbaga ni Tonyo. Nga inaramat ti Diyos ti ubing, tapno agkita kan agdudan na tayo manan. Pudno day tamanang. Iti pa'y simbaan tinagkitaan yung kani Rhea ang anak ko. Sigod ngamin asa anak ang makimismisa. Ngam ga po iti imbaga ni Tonyo, pinadas ko tinapan na kimisa. Kat ijay kayo mata nagkita iti anak ko. Mapagsisilpo kon dagiti pasamak. Sigud nga adayo tayo iti Diyos. Pinagtalaw ko pa'y ni Fe, gapo iti pride ko. Inaramat ti Diyos ni Tonyo, tapno umasidag tayo kan kuana, Papa. Kanti anak ko, nagkita da ka ni manang iti simbaan. Idi kanayon nga ibaga ni Tonyo kanyak dagiti mabasbasa na iti Biblia. Ininot alimok neng ti pusok. Isong agyaman tayo iti Diyos, gapo iti kinaimbag na. Manipod ita. Agbaliw akon. Saan akon nga agbali na mata pobre. Tingamin pobre at tao tinaramat ni Apo Diyos ana magbaliw kanyak. Uray siyak mat, Papa. Nakaamirisak. Uray ado ti kwarta. No adayo ka mat iti Diyos. Awan tumat la ti serserbina. Amuyo ka di. Nabayag ko ngayon karkararag adumtang da ito'y apanawan. Ti panagmaymay sa tayo manan a pamilya. Kat gaputa di mo sinardayan tinagkid daw kan kuana. Pinatgan na ka ti Diyos, Fe. Sige, Lolo. Agwat-wat ta. Surwan nak ngaglangoy. Gaputa ka na yun nakakaduaan nga gwatwat. Marik na ka pumigpigsan dagiti tumeng ko. Mayat ka no ti kanayon nga agwat-wat. Ngam ti kanayon ang nakatugaw nga agpampanunot, Lolo. Day tatiimba ka ti maestrami.
Manipulada kayon nga gina. Kanayon akon anaragsak. Saan akon analiday. Daytoy sakit diti sapsapulik idi. Ajak maawatan no apay akanayo na kanaliday. Naragsak ka no ti pamilya. No saan nga agsisina, lolo? Agpaisot ako na, mapo. Domingo ita, intayo amin makimisa. Umay mattatataben, kan manong tunyo, mami. Wan aapok. Taka pamilya tayo matida. Takaduha tayo ida dito'y balay. Saan ka di naragsak? No ado ti membro ti pamilya, lolo? Pudno na itapok. Naragsak nga agpaiso. No awan ti kagura, natalinaay ti kaunggan. Katagyaman tayo iti apo, gapo iti kinasaya at na iti pamilya tayo. Ita, naragsak tayon a pamilya. Kasayaatan gayam ti mamakawan, no adda ka pamilya a nakabasol. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryete o itaalawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.